Fakamālō heni ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, ʻi he tauhi ko eni, fakakoloa ʻoku ne fai foki kiate kitautolu, ʻo tau aʻusia lelei mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻA ia ko hono Tūsite foki eni ko hono 24 ʻo Tīsema ʻo e 2019. Ko e fakahā ʻoku fai atu, fai atu foki ia mei Teksisi, ʻia ko au Sione Fuahala, Sēpesi Piliati, ʻi he tafaʻaki ko ē, ʻi he tafaʻaki ko ē ko Lui Vaitaki, pea mau kau fakataha foki ʻi he efiafi ni, ʻi he talitali kimoutolu, ʻi loto fiefia, houngaʻia, koeʻuhi ko e ʻave kimautolu ki he, ʻoatu kimautolu ke mau kau atu ʻi he polokalama ʻi he efiafi ni. Pe ko fē pē taimi te ke toki meʻa mai ai ki he polokalama ko eni, pe ko e efiafi ni, pe ko e pongipongi, pe ko ha ʻaho fiha pē mei heni. Ko e mau lotu pē ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu, ke fakahoko ʻa ʻene folofola foki, ʻo fakaʻaonga atu ia kiate koe, ke meʻa mai ʻi he houa ko eni. Pea, ko e fokotuʻutuʻu ʻo e efiafi ni te mau, ʻa hili pē eni te u kole kia Lui, ke tataki kitautolu ha hiva ke tau kau kotoa ʻi he fakafetaʻi. Fakaafeʻi e fofonga kotoa pē ke tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ʻi he efiafi ni. Ka hili ko ia te u kole pē kia Lui ke ne fai mai ha kiʻi lotu. Ka hili ko ia te mau foki mai ke fakahoko atu ʻetau polokalama vahevahe ʻo e folofola ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, ka ko e mālohi pea mo e ʻofa ʻoku fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ilifia, Ke tataki ʻe koe ʻa e meʻa. ʻIo ʻEiki, ʻio ʻEiki. Haleluia. ʻOtua, ʻikai ke ngalo foki siʻi faʻahinga ʻoku nau fanongo mai ʻi homau polokalama. ʻIo ʻEiki. ʻAi ke nau tō ha loto tauʻatāina ko e, ʻio ʻEiki, ʻa e fanongo meʻa ko ē ko e ʻuhinga ʻenau fungani ko e ʻuhinga ha faʻahinga fakamālō. ʻIo. Meʻa ko ē ke nau fai pē ʻenau fili tauʻatāina. Haleluia. ʻOtua, tau kau fakataha mo koe. ʻIo ʻEiki. Ko e kotoa e meʻa ni, huafa ʻo ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito Lui. Hoko kitautolu he efiafi ni ʻetau hiva, pehē foki e lotu. ʻIa, tau talitali fiefia foki ai e fofonga kotoa pē ke kamata ʻetau vahevahe, ʻetau feʻinasiʻaki ʻi heʻene folofola ʻi he efiafi ni. ʻIa, kole ai pē kiate koe, fakaʻamu pē ke share e polokalama ko eni. Tui ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ha taimi ia ʻe taʻeʻaonga ai. ʻI ha taimi ia ʻe hū hala e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ngāue pē folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻene founga. Talamai e folofola ʻoku ʻikai ke foki taʻefua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku fai ai hono talaki pe hono malangaʻi. Kae kehe, ko e efiafi ni, ko e fakakaukau e efiafi ni te mau ʻomai. Ko e uike eni hono tolu ʻo e ngāue. Ko e anga maheni meimei uike ua pē ʻetau foʻi kaveinga, ʻetau fetongi, ē. Ko e efiafi ni ʻoku tau toe ʻomi pē foʻi fakakaukau ko ia naʻa tau kamataʻi mai he uike ua kuo maliu atu ʻo pehē mai, ʻetau leʻo he uofi ʻa e ngataʻanga, ē. Pea ʻoku toʻo foki ia mei he tohi ko ē ʻa ʻuluaki Tesalonaika, vahe ko hono 4, pea mo e veesi ko hono 16, 17 mo e 18, ē. Ko e efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lave ki he tuʻunga ko eni ʻo felāveʻi pea mo e taimi-tēpile ʻa e ʻOtua, pe ko e tohi māhina ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻi ai e foʻi polokalama ʻoku ui ʻe he kau pālangi ʻo pehē ko e rapture, rapture, ē? ʻOku ui ʻe he tokolahi, ʻoku ʻi ai e toko niʻihi ʻi Tonga ʻoku nau ui ʻa e foʻi ouau ko eni ko e punakaki, ē? ʻOku ui ʻe he faʻahinga niʻihi ko e maʻu hake, pe ko e toʻo hake, ē? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia ko e ʻave hake, ē? ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ko eni ʻa Tesalonaika. Pea ka tuku muʻa ke u lau atu ʻa e kiʻi veesi ko eni, ʻa e foʻi veesi ʻe tolu ko eni. He ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau fakatokangaʻi e tuʻunga ko eni. ʻI he polokalama ʻa e ʻOtua ko e, ʻa eni ko eni ʻoku ou lave ki ai ko e ʻohake, pe ko e maʻu hake, pe ko e punakaki he lau ʻa e tokolahi, ē? Pe ui ko e rapture. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko hono ʻave pe ko hono fakamavaheʻi ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, ē? Ko e palōmesi pē ia ʻa e ʻOtua naʻe fai pē ʻe Sīsū, ʻi heʻene talamai ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 14, pehē ʻe Sīsū te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi. Pea ka hili ko ia te u toe foki mai, ē, ke sio, ke maʻu hake ʻa kimoutolu kiate au, pehē leva ʻe Sīsū koeʻuhi ko e potu ko ē te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki, ē. ʻA ia ko e kau lau atu ʻa e fakakaukau ko eni he tohi ko ē ʻa ʻuluaki Tesalonaika, hono 4 vahe veesi 16 ki he 18 pehē mai. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Fakatokangaʻi. Pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ē? Talamai leva veesi ko hono 18, ko ia mou fetoutou, fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea. Ē? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau eni ʻoku talamai, ko e ʻaho ko eni ʻe ʻalu hifo ʻa Sīsū, ʻalu hifo ʻa Sīsū ʻi he mavava ʻo e meʻalea lahi, pea mo e kau ʻāngelo, mo e kau ʻāngelo, pea ʻoku talamai leva ko kinautolu ko ē kuo mate pe kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau tomuʻa tuʻu. Ē? ʻA ia te nau tuʻu hake kinautolu, ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻuluaki Kolinitō vahe 15. Ē? ʻUluaki Kolinitō vahe 15, ʻoku talamai he folofola ko eni, veesi 51 ki he 54. Ē, talamai ʻe liliu pē ʻa kinautolu he kemo. Ē? ʻA ia ko e fakalea ʻe taha ko kinautolu ko ē ʻoku nau ʻi faʻitoka, pe ko e kau mate ko ē pekia ʻia Kalaisi, talamai ʻe fokotuʻu hake kinautolu ʻo liliu kinautolu. Ē? Ko e fakalea ʻe taha, ʻe ʻoange kia nautolu e sino nāunauʻia mo e sino taʻeʻauha. Ē, pea talamai leva ko kitautolu ko ē ʻoku moʻui mo toe he ʻaho ko ia, he ʻaho ko ē e foki mai ʻa Sīsū, ʻoku talamai ʻe liliu leva kitautolu he kemo. Ē? Mo tautolu. ʻA ia, tau pehē pē ko ʻetau tangutu ko eni, lolotonga pē ʻetau fai e polokalama ko eni, kuo tau pehē kuo hoko mai ʻa Sīsū. Ē? Pea ʻoku ou tui ʻe lava pē ke hoko. Ē? Ko e foʻi moʻoni ko eni ʻe lava pē ke hoko, lava pē ke hoko he taimi ni, ʻe lava ke hoko ʻapō, hoko mai hengihengi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne ʻilo ki ai. Ka kapau ʻe hoko mai ia, ko hono fakalea ʻe taha te tau liliu leva tautolu, ē? Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku nau mamata mai, ʻoku teʻeki ai ke ke tali ʻa Sīsū, teʻeki ke ke haʻu ʻo tukulolo hoʻo moʻui ki he ʻEiki. ʻOku ou tui te nau kau nautolu he mamata mai, te nau mamata he meʻa fakaofo, ē? Ko e foʻi liliu ko ē ʻe fai te nau mamata ki ai, ko hono moʻoni te tau ʻalu hake. Ē, te tau ʻalu hake, ʻa e kakai tui, ʻoku manatuʻi ē. ʻOku ʻikai ko e talanoa eni ki ha taha pē ʻi māmani, ko e talanoa pē eni ki he kau tui. Ē? Liliu kinautolu he kemo, talamai te tau ʻalu hake leva ʻo fakafetaulaki kia Sīsū ʻi he ʻatā. ʻIo. Ko e foʻi talanoa naʻe ʻi ai ko eni ia, ʻoku hangē ia ke hangē ha misi nai he taimi ʻe taha. Hangē ko ha katuni nai ʻi he anga fakakaukau ʻa e tokolahi, ē? Ka ko e meʻa ʻe taha ke tau ʻilo, ʻoku fakamatalaʻi eni ia ʻe he ʻOtua. Pea ko e meʻa ko eni kuo pau ke hoko ia, ē? Kuo pau ke hoko e foʻi ouau ia ko eni, ʻa eni kuo ʻosi fakapolokalamaʻi ia ʻe he ʻOtua, kuo pau ke hoko. ʻE ʻave hake leva kitautolu, fakataha mo kinautolu ko ē naʻe mate ʻosi tali ko ē ʻa Sīsū, mo kitautolu ko ē kei moʻui ka kuo tau ʻosi tali ko ē ʻa Sīsū, liliu kātoa kitautolu, ʻo ʻomai hotau sino fakalangi, ke tau ʻalu hake leva ʻo fakafetaulaki kia Sīsū he langi. Ē? Tau talamai te tau ʻiate ia ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. Ē? Pea talamai leva ʻe he folofola he veesi ko hono 18, ke fetoutou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ni. Ē? Ke sio ko e ʻuhinga he ko e moʻui ko ē ki he ʻEiki, pe ko e tali ko ē ʻa Sīsū, tau haʻu ki he moʻui ko eni. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, ē? ʻOku ʻi ai hono ngaahi fakafeʻātungia, ē? Ko māmani, ko e tēvolo, ko hono fakatangaʻi kitautolu, mo hono feingaʻi ke tohoakiʻi kitautolu, ke tau mavahe mei he moʻui ni, ʻo foki atu ki māmani. Ko e ngaahi pole ia ʻoku fetaulaki mo tautolu ko e kakai Kalisitiane. Ē? Ka ʻoku talamai ʻe he folofola ke tau nofo atu ʻo fefakafiemālieʻaki kitautolu ʻi he hā, ʻi heʻetau ʻilo, ʻe ʻi ai e ʻaho, tau ʻilo ʻoku vaveni mai, ke foki mai ʻa Sīsū ke ʻave kitautolu ke tau ʻiate ia. Ē? Pea te tau ʻiate ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakatokangaʻi mai? ʻOku ʻikai ko e ʻiate ia fakatahi, ko ʻetau ʻiate ia ʻo taʻengata. Ē? ʻA ia ʻoku mole atu leva e mamahi, mole atu e meʻa kotoa pē, e ngaahi faingataʻa naʻa tau fetaulaki mo ia, ʻi heʻetau hoko ko e Kalisitiane, ko ʻetau muimui ko ia ʻia Sīsū. Talamai heni ke fakalotolahiʻi kitautolu ke tau loto toʻa. Ē? Pea ke tau fiemālie, neongo ko e hā e meʻa ʻoku tau fou ai, ka ke fakanonga ʻaki kitautolu heʻetau ʻilo, ʻoku tau tatali ki he fuʻu polokalama mahuʻinga ʻa e ʻOtua, ʻoku tatali ke tau aʻu ki ai ko hono ʻave ʻa hono kakai. Ē, ko e ʻave hono kakai. Kae kehe. Sai, feu. Ki hua, ē? Ko e mālie ʻo fakalea, ko e kamata ʻo talanoa ki he maʻu hake. Ko ia. Ko e, ki he mahinoʻi ko e, ʻe kitautolu ko e, ʻa e maʻu hake, ʻi he hono fakalea, ko e rapture, rapture. Ka ʻoku ou tui ko e taimi eni, ʻi ai e faʻahinga tokolahi, nau mamata mai ki he vīsone. Ko e taimi eni ko ē, nau, ʻa e faʻahinga ia, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki, ʻoku ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni. ʻOku nau pehē, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ko e ʻuhinga pē, ʻuhinga, teʻeki ai ke aʻusia ʻene moʻui ʻana ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Tau hoʻo talanoa ko ē ʻaʻau, ʻo tangutu ko ē pē. Siʻi nau pehē, nau pehē, taimi ko ē, nau fanongo ai ki he ngaahi foʻi lea ko ē, ngaahi foʻi potupotu ko ē. ʻEku katakata, mo ʻeku pehē, siʻi, ʻa e fēfē ʻetau ʻalu hake pē he fuʻu ʻataʻatā. Hangē ko ha foʻi fananga nai. Ka ko ʻeku ʻuhinga pē ʻetau. Ko e taimi ia ko ē, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe kitautolu ko eni ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu e ʻEiki ke tau moʻui. ʻEiki, ko ʻetau fehuʻi mo ʻetau veiveiua, mo ʻetau taʻeʻilo. ʻA ia ko e ʻuhinga, teʻeki ai ke tau maʻu e ʻEiki ko Sīsū ki heʻetau moʻui. Ko ʻetau tali e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Pea tau toki mahinoʻi leva, ko e meʻa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ē? ʻA ia ka pehē pē ʻetau ʻoatu pē ʻa e faingamālie mo e fakaava e matapā ʻi he taimi kotoa pē, mo e fakaafe kotoa pē, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mamata mai ʻi he kiʻi polokalama ko eni ʻoku fakalele atu. ʻOku teʻeki ke tōmui. ʻOku kei ava pē matapā. Kei faingamālie. Ka ko e talanoa ko eni ko ē ʻa e faifekau ke maʻu hake ki he kakai pē kuo nau ʻosi tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku nau mateuteu ki he taimi ko ia. ʻIo, ko ia. He ko e tangutu pē mo manatu. Nau pehē pē he taimi ko ia. Nau fakakatakataʻi pē ʻa e fanongo ki he ngaahi lea ko ia, mo e ngaahi talanoa ko ia. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻoatu, ʻoku ʻi he Tohi Tapu. Naʻe hoko e ngaahi meʻa he kuohili, ka ʻoku mau sio mata, ʻoku mau sio mata e ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻetau ʻosi aʻusia mai, ko ʻetau hoko atu eni ki he kiʻi polokalama ko eni, ʻa ia ko e mau fakahoko atu ia ʻa e maʻu hake, ko e rapture ia. Ko e ʻai ke fai, ko hono moʻoni foki ke ke loi e ʻOtua. Ē? Pea neongo pe ʻoku anga fēfē ʻa e anga e fakaʻuhinga lea mo ʻetau vakai ki he lau e folofola. Foʻi moʻoni pē ʻetau ʻilo, ʻikai ke loi e meʻa ʻoku tau lau e folofola. ʻIkai ke loi e foʻi moʻoni ko eni. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe au ko e taha ia e faʻahinga folofola pe ko e tio, siʻisiʻi ke hāhāmolofia ke fai hano malangaʻi, ē? ʻA e tautefito ki he talanoa ki he kuonga fakaʻosi, ki he end time, ē? Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga he ko eni ʻoku talamai he folofola, ke tau ngāueʻaki ʻetau ʻiloʻi, ʻetau ʻilo e hā, ʻe foki mai ʻa Sīsū ke ʻave hono siasi, ke fakalotolahiʻi ai hotau kaungā fononga, ē? Ke sio ko hono ʻaonga ko ē ke tau ʻiloʻi, ē? ʻOku mahuʻinga ʻoku tau ke tau ʻilo, ē, ka ko hono moʻoni ko e tala tuʻunga ʻeni ʻetau ngāue. Ko e fakatuʻu ʻeni ʻetau ngāue. Ko e ʻuhinga ka pē ke tau ʻilo. Ko e moʻoni e ngaahi meʻa. Ko e moʻoni ko e fai ai e meʻa. Ko e meʻa te ne hanga ueʻi e loto e tangata. Ko e tui ko e meʻa ko eni te ne hanga ueʻi e loto e tangata. ʻO hiki tokanga ʻene moʻui ʻene meʻa. ʻE ʻuluaki ʻoi. Ko e tautau ʻi muʻa ē, ke fakahā e meʻa ko ē. Ko e tui ke fuʻu loko pē ia. ʻIo, ko hono ʻuhinga he ko e tui ko hono ʻaonga eni ko hono lelei ki he kau fanongo. Ko e tau talanoa eni kapau ʻe ʻi ai ha taha teʻeki ke ne tali ʻa Sīsū. Ko hono ʻaonga ia ke tau ʻilo. Ko e, he ko e foʻi polokalama ko eni. ʻOku ʻikai ke palōmesi mai ʻOtua ʻe ne talamai ha taimi pau ke hoko ai. ʻA ia ʻe hoko fakafokifā. ʻE hoko he taimi ʻoku ʻikai ke ʻamanaki ki ai e kakai ia. Ē? Ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo ia mo e tangata. Ko ʻeku sio ko ē ki he anga ʻunuʻunu hotau kuonga. Mo e ʻū meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo ʻe au ʻikai ke ʻi ai ha veiveiua ʻoku loto ʻoku ofi. Ē? ʻOku vave ʻaupito ke hoko e foʻi taimi ia ko ē. Ngaahi fakaʻilonga. Mo ia, ko ʻetau talanoa ni, ʻa eni ʻoku te tau lavelave pē ki he ngaahi fakaʻilonga, ē? ʻOku tau sio ki māmani, ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ē, ongo tangata. ʻOku ʻikai ke ʻalu ʻa māmani ia ke toe lelei ange, ē? Ke sio ki he meʻa ʻoku fuʻu hohaʻa ʻaupito ʻa Tonga, mo māmani kotoa ki ai. ʻA e meʻa ʻoku nau ui ko e climate change, ē? ʻA ia ʻoku nau sio ki he feliuliuaki ko ē ʻea, ē? Pea ʻoku te siʻi ʻofa hotau kiʻi fonua ʻa Tonga ʻi heʻetau kakai ko ē ki ai. Siʻi nau tokanga he ko e uesia kovi lahi taha ʻoku lave tukia ʻa e fanga kiʻi motu he meʻa ko ē ʻoku hoko, ē? Pea ʻoku ou sio hifo he ongo ʻenau siʻi feinga ko ē ʻetau tuku, ʻoku ongo ki hoku loto ʻeku sio ko ē ki ai, ē? Ko hono foʻi palopalema, ko e ʻikai, ko e foʻi palopalema ʻoku hoko ki he feliuliuaki ʻea, ko e ngāue ʻa e ngaahi fonua lalahi, ē? Ke sio siʻi lave, siʻi feinga e fanga kiʻi fonua ʻeiki ke nau fai ha meʻa. He ʻoku ou fanongo ko e lau ʻi Tonga ko Kolovai ia tokua hake mai pē tahi. Ko e konga lahi ʻo Tonga ʻosi maʻu, ē? Ko e mui fonua ʻosi maʻu ia he Kolovai, ē? Ka ke sio, ʻoku ʻi ai foki e foʻi palōfisai, ʻoku tohi he folofola he tohi Fakahā ʻoku talamai. ʻI ai e mofuike lahi ʻe tō, te ne luluʻi ʻa māmani, pea hake mai, pea talamai ʻe ngoto e ngaahi moʻunga ʻo pulia, pea ko e fanga kiʻi motu ʻe tafia mo ia. Ē? Ke sio, tau sio pē toki he anga ʻofa. Pehē ʻe Sīsū, te mou sio ki he ngaahi fakaʻilonga ko eni, ka mou ʻilo ʻoku ofi. Ē? Sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi māmani, ka mou ʻilo leva ʻoku ofi mai ʻa. Ka ʻomai mai e foʻi himi ko eni, ka kiʻi foʻi himi mālie ʻene himi 512. Ē? Ko e foʻi himi fakapālangi foki ʻa e foʻi himi ko eni, ʻoku pehē ko e Rock of Ages. ʻA ia ko e Rock of Ages ʻi he lea fakatonga ko e ava ʻo e makatuʻu, ʻa ia ko e 512. ʻA ia ko e foʻi himi fakapālangi, ko e liliu ʻa Molitoni ʻoku lau ʻo taha, ē? Taʻe hanga tatau, ʻene hanga liliu e foʻi himi fakapālangi ko eni. Ko e foʻi veesi fakaʻosi, ʻoku ou fakaʻamu ke u lau ʻo pehē, lau e foʻi veesi fakaʻosi. Himi 512. ʻI he fai fononga ē, ʻi he mohe ʻo e mate. Kau ka hake mei faʻitoka, puna ki he taʻeʻiloa. ʻĒmeni. Ē, ko e sio, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe meʻa tokolahi ʻoku nau lau. Hangē pē ko ʻetau talanoa ko ē ki he himi ko eni ko ē naʻa tau lau ki he foʻi himi ko ē, ʻoku pehē ko ē, ʻi he vaivai e sino, vaivai e loto, vaivai e sino, ka vaivai mo e loto, ʻe poupou he taulani. Ē? Pea naʻa tau talanoa foki ko e ʻuhinga e taulani ko ia, ko e ʻamanaki lelei, ko e fuʻu taula ia naʻa ko ʻo pukepuke ko ē moʻui ʻa e Kalisitiane, pe ko e ʻamanaki lelei. Ka ko ena ʻoku talamai hake mei faʻitoka ʻo puna ki he taʻeʻiloa. Mou sio ki ai. Ko hono fakamatalaʻi eni, e foʻi fakamatala ko eni pe meʻa ʻe tokolahi ʻoku nau faʻa hiva ki he foʻi hiva ko eni. Ko e fakamatalaʻi eni e rapture. Ko e hake ko ē mei faʻitoka, ko e tuʻu hake ia e kau mate ko ē mei faʻitoka, ʻo puna ki he taʻeʻiloa, pe ko ʻenau ʻalu hake ki he ʻatā, ē? ʻI sika no talanoa ko ē he meʻa. Ka ko hono moʻoni ʻoku pau ke hoko e foʻi ʻiveni ia ko ē, ē? Pea, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia tautolu ko ʻetau leʻo. Ē, ko e talanoa ko eni ki he tangata, pea mo e fefine Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga kia tautolu ʻetau leʻo. Ē, ke tau leʻo, ē, ʻuhinga ke tau ʻilo. Kapau te tau ʻalu hifo, tuku ke u laulau hifo pē ʻa e vahe 5. Vahe 5 he tohi ko ē ʻa Tesalonaika. Ke fakatokangaʻi ko e flow ē ko e lele ko ē e foʻi talanoa. Haʻu he tohi, haʻu ki he rapture he vahe 4, he vahe 4. Pea ʻalu hifo ai ki he vahe ko hono 5, ʻoku kei talanoa pē foʻi fakakaukau tatau. Ē? Fanongo. Ka vahe 5, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 1. ʻOku pehē mai ka ko e ngaahi meʻa ʻi he ngaahi kuonga, mo e ngaahi faʻahitaʻu, ʻoku ʻikai ʻaonga kāinga ke tohi kiate kimoutolu. He ʻoku mou ʻilo fakapapau, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku haʻu ʻo hangē ko e kaihaʻa ʻi he poʻuli. Ke sio ki he naʻinaʻi ko ē ʻa e folofola. Ko e ʻaho ko eni ko e foki mai ʻa Kalaisi, ʻo hoko mai pē hangē ko e haʻu ko ē ʻa e kaihaʻa. Kau kiʻi fehuʻi atu e foʻi poini ko eni. Kuo mou ʻosi sio ha kaihaʻa, ha taha kaihaʻa. Kuo ne tau pehē pē ko homou ʻapi Lui, ē? Kuo haʻu ia tangata ko Lui, teuteu ʻalu atu he 12 ʻapō, ʻo kaihaʻasi hoʻo TV, teuteu mai, ē? Teʻeki ke tau fanongo tautolu ha kaihaʻa. Kuo ne talamai ke tau teuteu he haʻu, ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻe haʻu e kaihaʻa ia he taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ki ai. Ko ʻene hanga ia ʻo fakatatau ki he hoko mai ʻaho ko ē. Ke sio? Tau talamai leva veesi ko hono 3. He ʻo ka nau ka pehē fiemālie mo lelei pē, ʻe hoko fakafokifā e fakaʻauha kiate kinautolu, ʻo hangē ko e langa ki he fefine feitama, pea ʻikai te nau hao. Talamai, ka ko kimoutolu ʻe kāinga, ʻoku ʻikai te mou ʻi he poʻuli, koeʻuhi ke moʻua kimoutolu he ʻaho ko ia ʻo hangē ha kaihaʻa. Ko e fānau ʻo e maama kimoutolu kotoa pē, ko e fānau ʻo e ʻaho. ʻOku ʻikai ʻo e pō ʻa kitautolu pe ʻo e poʻuli. Fanongo ki he lau e veesi 6. Talamai ko ia ke ʻoua naʻa mohe ʻa kitautolu ʻo hangē ko e niʻihi, ka tau hā, ka tau leʻo, ka tau fakapotopoto. Ke sio? Talamai ke tau ʻā ʻo leʻo, pea ke tau fakapotopoto. Ē, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha, kapau naʻe ʻikai ke mahuʻinga ia ke nau toe leʻo, naʻe ʻikai ke talamai e folofola ia ke nau leʻo. Ka ʻoku mahuʻinga kia tautolu Kalisitiane ke tau ʻā mo leʻo, ē, tokanga. Ko e foʻi fakakaukau ia. Ko e ʻuhinga ke hoko mai ko e ʻaho ko ē, ʻe hoko mai ʻa Kalaisi, ʻoku tau leʻo. Ē? Ē ke, lea pē fehuʻi mai ha taha. Hangē naʻa ha founga foʻou, ʻikai, ko e founga eni ʻoku talamai e folofola. Ē? Ko e kau leʻo, ko tautolu kau leʻo mo tokanga. Talamai haʻu ʻa Kalaisi ke ʻave hake ʻa hono kakai. Ē? Hono kakai, kakai ʻoku nau tokanga, kakai ʻoku nau leʻo. Kakai ʻoku nau leʻo. Sai. Mo tangata, ke hā te fakakaukau. Kiʻi hū mai pē, ʻIo, hū mai pē, hū mai pē. Ko e kiʻi hū mai pē, ko e kiʻi veesi folofola pē ke ʻoku lave fengāueʻaki pē mo e, Ko ia. ʻA ia ko e tohi ʻa Sione, vahe 5. Ok. Sione vahe 5 ko e 28 mo e 29. 28 mo e 29. ʻA ia ko e fakalea, ʻoua te mou ofo ai, he ʻoku haʻu ʻa e ʻaho fononga, ʻa ia ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi tanuʻanga. ʻIo. ʻUhinga ni mahalo ko e kakai kuo mate, ē. ʻIo. Pea te nau ʻalu atu, ʻalu atu, ka ko kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Mo kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. Ē? Fili he mo ia lau ko e ongo ko e veesi ko ē. Ko ia. Ko e fakatuʻutāmaki ʻaupito ē. Pea te u toe toki hoko atu ai pē ki he kakai ʻa e ʻOtua. Fakahā, vahe 20, veesi 6. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou fakalea, ʻoku monūʻia, ʻoku māʻoniʻoni ia ʻoku ne kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu. ʻIo. ʻE ʻikai ikuna ʻaki kinautolu ʻe he mate ʻanga ua. Ka te nau hoko ko e kau taulaʻeiki ʻa e ʻOtua mo Kalaisi, pea te nau pule mo ia ʻi he taʻu ʻe 1000. ʻĒmeni. ʻOku mahalo ko e ʻuhinga ni. Ke taʻu ʻe, ʻio, ka ko e taʻu ʻe, ka ko e kau tui pē, ko e taʻu ʻe ke kau tui. Kakai ko ē ʻa e ʻEiki. ʻA e ʻEiki. Ko e talaʻofa ia maʻanautolu te nau. Manatuʻi e veesi ko ē naʻa tau lave ki ai. Ko ia. Ko ʻetau ʻi he ʻEiki pē ʻoku ʻi ai pē ʻo taʻengata. Ko ia. Ko ʻetau fetaulaki pē mo ia, ko ʻetau ʻi ai ia ʻo taʻengata mo taʻengata. ʻAlu atu ʻo aʻu ki he ngaahi ouau ko ena. Ko ia. Taʻu ʻe nofo taʻu afe ʻi māmani. Pea toe kiʻi atu pē ki he veesi. ʻOku ʻi ai hono lau meʻa. ʻĒmeni. Ka tokanga ia kiate kitautolu. ʻĒmeni. Fakahā vahe 7, veesi 9. Ko ia. Pea hili eni naʻa ku mamata, pea vakai ko e fuʻu kakai ʻa ia ʻoku ʻikai faʻa laua ʻe ha taha, mei he puleʻanga mo e faʻahinga, mo e kakai, mo e lea, kotoa pē naʻa nau tuʻutuʻu ʻi muʻa ʻi he nofoʻa fakaʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami. ʻIo. Kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōlofa, pea mo e vaʻa pongo ʻi honau nima. ʻĒmeni. Ko e kakai ʻo e meʻa. ʻIo, ko ʻenau ʻi he langi, ʻi he langi, ʻio, ʻasi mai leva e fuʻu kakai tokolahi ko eni. Kofu pā toho hinehina. ʻIo. Ko e fuʻu. ʻA ia ko e talanoa, ʻosi ia ko e, Ko ia. ʻIo, ko e ʻosi ia mau hake, ke sio. Ka ko e kakai ʻe ia ko ʻenau hanganoa mo ʻenau tokanga ʻi he meʻa ko ē māmani. Ko Luke kātaki pē, Luke, ʻio, vahe 17. Ko e te u kiʻi lau mei he 20 ki he 30. Mo kātaki pē. ʻIo, ko e kakai eni ko ē ʻoku nau hanga ʻi he fakalusa mo e meʻa ko ē ʻa māmani. ʻIo, ʻio. Luke, hangē ko Luke 17. ʻA ia ko hono 20 e veesi ki he 30, te u lau mei he 20 ki he 30. Ko ia. Pea hangē ko e fai ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa, ko e talanoa ki he meʻa ko ē ʻa Noa, ē? ʻIo, ʻio. ʻO pehē foki ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e Foha ʻo e Tangata, naʻa nau kai mo inu, naʻa nau mali, hūfanga he fakatapu, ko e ʻunoho, ē? ʻIo. Pea foaki mo mali ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he vaka, pea ʻoho mai e vai, ʻo fakaʻauha ʻa kinautolu kotoa pē. Pea ko hono 28, pea hangē foki ko e fai ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Lote, ko e talanoa mahalo ki Sōtoma mo Komola. Naʻa nau kai mo inu, ka meʻa tatau pē, naʻa nau fakatauʻaki, naʻa nau tō ngoue pea naʻa nau langa fale, ka ʻi he ʻaho ko ia naʻe ʻalu atu ai ʻa Lote ʻi Sōtoma, naʻe ʻuha afi mo makavela mei he langi ʻo fakaʻauha ʻa kinautolu kotoa pē. Ka ko hono 30, ko e pehē pē foki ʻi he ʻaho fakahā ai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻĒmeni. Ko e meʻa pē ko e, ka ko e siʻi faʻahinga ko ē ʻoku nau hanganoa ʻo nau tuku noa e fuʻu fai fakamālō, nau toe mai meʻa ko ē ʻa māmani. Ka ko e tau ʻilo ʻe hoko ē, ko e hoko ko ē ʻa e taimi ko ē ʻe foki mai ai ha faʻahinga taimi ʻe ʻikai ke nau hanganoa ʻi he fakalusolusa mo e meʻa ʻa māmani ka ʻikai ke nau ʻilo. Ko ia. ʻA e taimi ko ē ʻe foki mai. Ko ia ko e ʻa peki, Fakaʻofoʻofa. Mālō ʻaupito Luke, ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakahoko mai e ngaahi fakakaukau ko ia mo ʻomi e ngaahi folofola. Ko e meʻa taha foki ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke u kiʻi talanoa ki ai, ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻoku lahi foki e ngaahi tui kehekehe, e ngaahi fakatonulea kehekehe ki he rapture, ē? Ko ia. Kiate au, te u ʻikai ke te u ʻoatu pē ʻo fakatatau pē ki he anga ʻeku sio ko ē, fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Ko e foʻi ngāue lahi eni hono fokotuʻutuʻu, hono hokohoko ʻa e tohi, ʻa e Kosipeli mo e tohi Fakahā. Ke lava ke koneki pea ke ʻiloʻi ko fē koā e taimi. ʻIo, ke ʻiloʻi pe ko fē koā e taimi ʻe hoko ai e maʻu hake pe ko e puna hake, ē? ʻOku ou tui ki he moʻoni ko eni ko e maʻu hake ko hono ʻave pē ia ʻo e siasi. Teʻeki ai ke hoko ʻa e foʻi taʻu ē ʻoku ui ʻe he folofola ko e taʻu fakamamahi. ʻA ia ko e taʻu ko eni taha hake ko eni. ʻIkai, foʻi taʻu ʻe fitu, ē? ʻO fitu. ʻOku pehē ʻe Sīsū, ko e foʻi taʻu mamahi ko ia ʻe hoko mai ki māmani, ʻe teʻeki ai ha mamahi ke hoko mai ki māmani, ē? Talamai ko e mamahi ia ʻo e ngaahi mamahi. Pea talamai ʻe, ʻio, pehē leva ʻe Sīsū, kapau he ʻikai ke fakanounou, pea ʻikai ke fakanounou e mamahi ko eni, ʻe ʻikai ha taha ʻe moʻui. Ko ia. Ka ʻoku pehē koeʻuhi ko e kakai tui, ko e kau kakai fili ko ē ʻa e ʻOtua. Pehē fai nani ko ʻena ki ʻIsileli, kapau he ʻikai ke fakanounou e ʻaho ko eni, ʻa e fakamamahi ko ē ʻe hoko ki māmani, ko hono moʻoni ʻosi, ʻe ʻikai ha taha ʻe moʻui. Ē? Ka ke sio, ka ko e ʻuhinga eni, kimuʻa ke hoko e foʻi ʻaho fakamamahi, ʻa e foʻi taʻu ʻe fitu fakamamahi. Ko ʻeku tui eni fakatatau e lau folofola, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻave hono siasi. ʻAve leva ʻe he ʻOtua hono kakai pe ko e kau tui. Ē? ʻOku tipeitiʻi ʻaupito e foʻi fakakaukau ia ko eni, tipeitiʻi lahi ʻaupito. Lea faingataʻa ke nau tui nautolu ia, nau pehē, te tau ʻalu tautolu ʻe fou atu ʻe tautolu ia kau tui ʻi he foʻi taimi mamahi ko eni. Ē? Foʻi taimi, ka ke, te tau ʻomai pē ha ngaahi ʻuhinga mei he folofola. Ko ʻetau sio ko ē ki he folofola, ko e taimi ko ē ʻoku tautea ai e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea fakataha ʻa e māʻoniʻoni mo e angahala. Ē? Ke sio ki he, ʻoku kehe e tautea ko ē mo e meʻa fakanatula ʻoku hoko mai. ʻIa ka e meʻa fakanatula ʻoku hoko mai. Ka ʻoku lava ko ē ʻo uesia atu e māʻoniʻoni mo uesia atu e angahala. Ē? Ka ko e taimi ʻoku fai ai ʻe he ʻOtua haʻane tautea, ko e ʻOtua fair e ʻOtua ē ko ē. ʻOku ʻikai ke ne tautea fakataha ʻe ia e māʻoniʻoni mo e angahala. Ē? Tau vakai pē ki he kuonga ko ē ʻo Noa, ē, ʻa e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻave, naʻe rapture, fakahaofi ʻa Noa mo hono fāmili. Naʻe fakaʻauha māmani. Fēfē ʻa Lote, ē, taimi ko ē ʻa e meʻa tatau, fakahaofi ʻa Lote, pea mo hono ʻofefine, kae fakaʻauha leva ʻa e toenga, ē. Pea ʻoku aʻu mai pē ki he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau sio ki he folofola, meʻa taha ke tau manatuʻi. Ko e kau tui pe ui ko hono siasi. Manatuʻi ko e talanoa eni ʻa ia ki he Uēsiliana ko e Penitekosi. Ko e siasi ko ia ko e kau tui kotoa pē. Ē? ʻOku ui ʻi he folofola he tohi Fakahā, ko e uaifi ia ʻo e Lami. Ē? Ke sio? ʻA ia ko e foʻi meʻa naʻa tau sio ki ai. Ko tautolu naʻe fakatau ʻaki tautolu e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ē? Pea ko hono ʻofaʻanga tautolu. Ko hono uaifi tautolu. ʻI he ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne lau tautolu ko hono ʻofaʻanga, ko hono uaifi. Ē, ko hono ʻunoho. Ē, ʻo tangata, ʻikai ke tui au ia ʻoku tonu ke tau sio ʻoku hanga ʻe he husepāniti ʻo tāmateʻi e ngaahi ʻohi pehē hono uaifi. Ē? Ē? ʻA ia ko hono moʻoni ʻofa, ē, taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ʻOtua. ʻI māmani ia ʻoku lave ke, ʻoku faʻa lave ʻo. Ka ʻi he ʻOtua, ko hono ʻofaʻanga ʻoʻona ia. Ko hono ʻunoho ʻoʻona ia. Ē? Pea ke sio ʻoku talanoa ai, ʻi he tohi Fakahā ʻoku talanoa ai, ʻoku ʻi ai e foʻi pilioti ʻoku ui ko e mali, ko e taimi taʻane eni ko ē ʻo e Lami pe ko Sīsū mo hono ʻunoho. Ē? ʻA ia ko ʻeku tui ko e foʻi kātoanga ko eni, ʻa ia ko e rapture, pe ko e maʻu hake, pe ko e puna hake, ʻoku hoko ia kimuʻa, pea hoko, ʻosi hono ʻave ko ē hono siasi, pea toki hoko leva e foʻi taʻu fakamamahi ʻe fitu ko eni. Ē, ʻa ia pehē ko Sīsū, ʻe fakamamahi lahi ʻe hoko ko ē ki māmani. Ka ʻoku ʻi fē leva e siasi ia pe ko hono kakai, nau ʻi langi nautolu he taimi ko ē, nau ʻi hēvani. ʻO hā, fai foʻi kātoanga taʻane ko eni. Ke sio? Foʻi kātoanga taʻane ia mo hono siasi he taimi fakamamahi ko eni. Kae fou ʻa māmani ʻi he fakamamahi lahi ko eni. Ē? Sio ka lau mei he tohi Fakahā. Kae kehe, lahi ʻaupito e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe, ka ko ʻeku tui ko e foʻi flow eni ʻoku tonu taha, ʻo fakatatau ki he ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua. Ē, mataka, ē, fatonga. He meʻa ʻe tui ia ʻe tokolahi ʻo nau pehē, te tau ʻalu tautolu Kalisitiane, ʻi he fuʻu taʻu fakamamahi ko eni. Ē, taimi fakamamahi ko eni, te tau fou. ʻIo ka ʻuhinga ko eni ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tui, ʻi ai e ngaahi siasi, ʻi ai e ngaahi tui lahi ia, nau tui nautolu te tau, ʻikai, kuo pau ke tau ʻalu tautolu he foʻi taimi mamahi. Mai. ʻIkai. ʻikai ke ʻave tautolu. ʻOku pehē kana ko e ʻi ai e ngaahi tui. ʻOku pehē nai ko e ngaahi, tau pehē pē ko e ngaahi siasi ko ia, mo e ngaahi lotu ko ia. ʻOku nau ʻamanaki mo nau ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa moʻoni, mo e meʻa feʻaʻaki. ʻI he anga ʻenau tui mo ʻenau. Ka ʻoku fehuʻi pē, ʻoku pehē nai ʻoku nau follow, ʻoku nau muimui ki he lau ʻa e Tohi Tapu. Pe ʻoku nau muimui pē nautolu ki he lau ʻanautolu pē mo ʻenau. Ko hono moʻoni ʻona ia, ko e taha e meʻa ko ē, ko e taimi ʻoku haʻu ai ki he talanoa ko ē ki he tohi Fakahā mo e end time prophecy. ʻOku ʻi ai e faʻahinga niʻihi ʻoku nau kiʻi faingataʻaʻia, ʻoku nau feinga ke unlock ai. Fita ki he tohi Fakahā, ʻoku lahi e fakamatalaʻi e ngaahi, ki he beast, pe ko e manu fekai, mo e meʻa pehē. Pea ʻoku lī tauʻele ke faʻahinga niʻihi, foki e faʻahinga niʻihi ia, mo nau feinga ko ē ke meʻa. Ka ko hono moʻoni ʻona ia, ʻi he taimi tatau Piliati. Manatuʻi. Ko e feinga nautolu ke nau fai pē heʻenau fakalea ʻanautolu. Manatuʻi. Ke ongo ko e kakai. Ko e hanga pē ko e faifekau. Ko e meʻa ʻoku follow ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē. ʻIo. Ki ʻo ia. Ke laine ko ē ʻa e ʻOtua ko e meʻa te tau follow ai. He takitaha ko e meʻa ko ē. ʻIo, ko e takitaha ko ʻona nai. ʻA e anga ʻene fakatokolahi. Ka ʻoku tonu ke tau muimui pē he laine ko ē ʻa e ʻOtua mo tā ʻIo. ʻUhinga ʻa e ʻOtua. Ko e sio ko ē he folofola. ʻOku ʻi ai e meʻa ko ē ko e blessed hope, ko e ʻamanaki lelei, ē? ʻA ia, ko e blessed hope ʻoku ʻoange pē ki he kakai ʻoku makehe e ʻafio ʻa e ʻOtua ki ai, ē? ʻOku ui ko e ʻamanaki lelei makehe, ē? Fakamonūʻia. ʻA ia ko ʻetau sio ki he folofola, hangē ko ʻeku talanoa, pe ko e hā e anga e ngaahi fakatonu lea, manatuʻi ko e ngaahi fakaʻuhinga lea, fakaʻuhinga folofola ʻoku lahi. Tangutu mai Uēsiliana, tangutu mai Māmonga, tangutu mai Katolika, mo e fā, ē? ʻOku takitaha pē ʻa e ngaahi fakatonu lea ki he folofola. Ka ʻoku ou pehē pē au ia, tau hanga pē ʻo muimui pea tau sio ange ki he fakaofiofi ki he folofola, mo e natula ko ē ʻo e ʻOtua. Manatuʻi e natula ʻo e ʻOtua naʻa ku lave ki ai. ʻOku ʻikai ke fai tautea ʻe he ʻOtua ʻa e angatonu mo e angahala he taimi tatau. Ē, ke sio, ko e natula ko ē ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne fakahaofi ia angatonu. Ē, ke sio ki heni, ko e foʻi taʻu mamahi ko ē ʻe fitu ʻamanaki ke fehangahangai mo māmani, ʻoku ui ko e foʻi taimi houhau e langi. Ke sio? ʻA ia ko e foʻi taimi ko ē ʻoku talamai ngangana e feituʻu. Ē? Ke sio? ʻOku ʻikai ko ha fakanatula ia, ko e foʻi taimi ia, ʻoku ui ko e houhau e langi. ʻA ia ko e foʻi tautea, ʻe fai ʻe he Lami, ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū, ki he māmani talangataʻa. Ē? Ki he māmani ʻoku nau fakasītuʻaʻi. ʻA ia ko e foʻi taimi ko eni faifekau. ʻA ia ko e foʻi taimi ko ē ʻa e foʻi taʻu ʻe fitu. ʻA ia kuo ʻosi e rapture ʻa ia, kuo ʻosi ʻave ʻe he ʻOtua ʻene kakai. Ko e tui ia, ko e tau tui ia. ʻA ia ke foki e kakai, kei kakai tui, nau kei ʻi he māmani lolotonga ko ia. Ko e fakaʻofa ē, ko e foʻi kakai ko ē ʻi māmani he foʻi taimi. Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga foki ē ko ʻetau talanoa. Ko e hā e meʻa ʻoku tuai, hā e meʻa ʻoku tuai ē ke haʻu kita hoko ʻi he taimi ni. Taimi. Ē? Ka toe tali ke foʻi taimi ʻe faingataʻa ʻo tangata. Ke ʻilo e talanoa ʻa e folofola. Sio ki he kau talanoa. Kimuʻa ke hoko ki he taʻane ʻa e Lami. Mahalo te ʻosi, tau kiʻi hiva, tau kiʻi talanoa ki he foʻi moʻoni. Tau toki foki mai talanoa ki he taʻane ʻa e Lami. Ko e ʻuhinga ko e hake ki he, ē? Ko e foʻi mamahi ko ē fo. ʻIo, kātaki pē, ko e mole. Ko e tui pē mahalo ki motuhi ʻa e polokalama. Ka meʻa mālie ko e mau, meʻa faitāu mau sio hangatonu pē ki ai ʻilo. He ko eni ʻoku mau toe foki mai ke hoko atu pē ʻetau polokalama, kātaki. Kae kehe ke foki mai ki he fakakaukau. Ē, ke foki mai ki he fakakaukau ko eni. Ko e mamahi ko ē ʻe fou ai ko ē ʻa māmani ko e fuʻu mamahi lahi fou. Ē? Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko. ʻOku ʻilo e talanoa ʻa e tohi Fakahā vahe 13. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui, ʻe hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻoku ui ko e manu fekai. Pea ʻoku ui ʻe he tokolahi ko e Antichrist. Ē? Te ne hanga ʻo puleʻi ʻa māmani. Ē? Ē, sio fakatātā lelei e talanoa ko eni. ʻA ia ko e toko ua te na puleʻi ʻa māmani he taimi ko eni. ʻA ia ʻoku ui ko e Antichrist. Pea ko e tokotaha ko eni ke hangē ha palesiteni te ne puleʻi kātoa ʻa māmani ʻi he foʻi taimi ko eni. Ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e palōfita loi ʻoku talamai, ʻa ia ko e tokotaha ko eni, ko e faifekau. Pea ko e, tau pehē pē ko e taki lotu. Sio ko e meʻa ko ē te ne fai te ne hanga fakatātaaʻi mai e ngaahi lotu ko ē ʻa māmani. ʻE hoko pē lotu ia, foʻi lotu pē taha. Sio ko e meʻa ko ē ʻoku kau ai, ʻoku hanga ʻe he Assembly of God, ʻoku ʻikai ke tau tali ai, ʻoku ʻikai ke tau kau he lotu. Sai fakatahataha, ē? Ko e ngaahi ko e foʻi ouau ko eni ʻe lau taki atu ia ʻo ʻalu. He manatuʻi ko e fakatahataha, ko e fakatahataha, tau fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua mo e Lami mo e meʻa ko eni ka tau haʻu ʻo ʻalu muimui he fakapapau ʻe taha. Sio, kae hanga ʻe he palōfita loi ko eni ʻo fusi ʻa e ngaahi lotu, ke nau haʻu ʻo nau kau fakataha. Pea ne hanga leva ʻo liliu kinautolu. He liliu leva e founga lotu, ke nau punou, mo hū ki he manu fekai mo e Antichrist. Ē? So ko e meʻa ko eni ʻe hoko ia. Pea ko e meʻa leva ko ē te ne ngāueʻaki ia. Te ne hanga leva he Antichrist, ko ē ʻoku ne taki ko ē ʻa māmani. ʻO ne hanga leva ʻo fiemaʻu ke tā e fika ko eni ʻoku ʻasi ʻi Fakahā vahe 13, ʻoku ui ko e 666. Ē? ʻOku pehē ko e fakaʻilonga ko eni ʻe tā he nima toʻomataʻu, pe ko e foʻi laʻe ko ē ʻa e kakai. ʻA ia ko e faleʻi ʻe taha. Kapau ʻoku ke loto ke ke moʻui, pea ke tā e fika ko eni kae lava ke ke fakatau mai haʻo meʻakai. Mahino? Ko koe pē ʻi ai hoʻo fika ko ia, ko koe pē lava ke ke ʻalu falekoloa, fakatau mai haʻo vai, fakatau mai haʻo meʻakai, ke ke kai mo fāmili. Kapau ʻoku ʻikai ha fika pehē ia, hā leva e meʻa ʻoku hoko. Ko e talanoa ʻa e folofola he tohi Fakahā, ʻi ha taimi ʻoku ʻalu pē. Ko e meʻa pē ʻoku tau mai ko e tuʻusi. Ē? Fakamamahi. ʻIo, he ko hono moʻoni ko e tā ko ē fika, kapau ke ke punou ko ē ʻo worship ʻa e Antichrist ko e manu fekai ko ē. Ē? ʻA ia ko e konga ia ʻo e foʻi polokalama ʻa e manu fekai, ko e punou ʻo hū kiate ia, pea tā leva ʻa e fika ʻi ho laʻe mo nima. Laʻe mo nima. Kae lava ke ke fakatau mai ha meʻakai ke ke kai. Ē, sio, ʻi he fili faingataʻa ko ē fehangahangai mo kinautolu ʻoku teʻeki ke nau tali ʻa Sīsū. Ko e foʻi fekau ʻoku lau ia ko e Fakahā 20 vahe 4. ʻIo. Pea naʻe mamata ʻi he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki mo kinautolu ʻoku nofo ai. ʻIo. Pea naʻe tuku ʻa e fakamaau kiate kinautolu, pea naʻe mamata ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻe tutuʻu honau ʻulu. Tutuʻu honau ʻulu, honau ʻulu. Tutuʻu honau ʻulu. ʻIo. Pea meʻa ʻi he fakamoʻoni kia Sīsū, ʻio, ʻi heʻenau fakamoʻoni kia Sīsū naʻe tutuʻu ʻa. Sio ki ai. Ko Sīsū mo e folofola ʻa e ʻOtua, sio ko e ʻuhinga ia ko ē. Kapau te ke ngata ai. ʻIo. Ka ko e ngaahi ia fakamatala, ko e fakamatala. ʻA ia ko e kakai eni te nau toki fie lotu he foʻi taimi. Taimi ko ē. Toki ō mai leva ka ko e ola ko ē ʻenau haʻu ko ē muimui kia Kalaisi ko e tuʻusi. ʻUlu. Ē? Ko ia. ʻIo. Ko e hā leva e meʻa ko ē te nau fehangahangai. ʻIo. Faingataʻa ko ē. Pea ʻoku hā mai leva ʻi ai e kakai te nau toki tafoki ʻo tui ʻi he foʻi taimi ko ē. Ko ia, ko ia. Ke sio ko e foʻi poini ʻoku tau ʻomai. Ko e hā? Ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai, hā e meʻa ʻoku tau meʻa tatali ai. Ē? Ka hoko atu ke maʻu e fakaʻilonga. Pea, ko e ʻikai te nau hū ki he fanga manu fekai. Pea ko hono fakatātā pē, ka ko e ʻikai te nau maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi honau foʻi laʻe, pea ʻi honau nima, pe ʻi honau nima, pea naʻa nau moʻui mo pule mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. Ko ia. ʻA ia ko hono fakaʻilonga honau laʻe. ʻIkai. Kapau te ke laulau lelei, ko e ʻuhinga e foʻi lau e meʻa. ʻA ia ko kinautolu naʻe ʻikai, naʻe ʻikai. Ko ia. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha. ʻE ʻai e maka. ʻIo, naʻe ʻai naʻa nau kalo, naʻe ʻikai ke nau punou ki he manu fekai. Manatuʻi ko e punou ki he manu fekai, ʻa ia e maka ʻo, ʻa e 666 laʻe pe ko e nima. Ko ia. ʻA ia ko e faʻahinga ko ena, naʻe ʻikai ke nau fakasītuʻa ʻe nautolu, mai. So ko e ʻuhinga ko e tuʻusi ʻa nautolu. Ko ia. ʻA ia ko hono moʻoni ʻikai ke nau hū nautolu ki he manu fekai, nau hū nautolu kia Sīsū. Kia Sīsū. Nau fie muimui mei kia Sīsū. Manatuʻi ko e tokotaha ko eni ko ē ʻoku ne pule ko ē ʻi māmani he foʻi taimi. Ko ia. Tuʻutuʻuni atu e tokotaha ko eni. Motu, motu, ē? Ko ia. Tuʻusi, tuʻusi, ʻulu, tuʻusi, ʻulu. ʻE kau tangata. Ia. ʻOku kei fakafiefiemālie pē tokolahi. ʻIkai ke nau lau ʻilo pe ko e meʻa mahuʻinga. Monūʻia ka ko nautolu ʻe tau maʻu he foʻi taimi, he faingamālie ko eni. Ē? ʻE kapau te ke hanga ʻo tuku noa ʻi he faingamālie ko eni. Hanga ʻo toe tali ai ki he taimi ko ē. Taimi ko ē ʻoku tau hoko mai ai e fakamatala he tau taku he mōmeniti pē. ʻE hoko e foʻi taimi mamahi pehē ni. Mo ne lau ai ki he kau. Ko e noa ʻi ko ē nautolu. ʻE mo e fanga tokoua, fanga tuofefine. ʻOku ava e matapā kiate kinautolu ʻo hoko ʻi he ʻaho ni, ʻi he taimi ni. ʻĒmeni. Pea ko e fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai. Ē, ʻoku te ke hanga ke tali ai ko Sīsū. ʻIo. He ʻoku ke fanongo pē ki he mau ʻoatu totonu folofola. Ko e faifekau ʻoku ne kei ʻoatu pē ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ki ai ʻo kapau te te kei toloi kei tuku taimi ʻo fakakaukau te te toki tali ʻe he ʻEiki ʻapongipongi. Pe ko e, mo e houa hoko mai. Pe ko e miniti hoko mai. Naʻa mo e sekoni hoko mai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ki he. Pe ko e ʻaho ko eni ʻoku talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe tautolu. Sio, tau pehē pē kapau ʻe hoko mai ʻapongipongi. ʻAve leva tautolu, tau pehē ʻave leva kakai ko ē ʻoku tui ki he ʻEiki. Ē? Pe ko e siʻi faʻahinga ʻoku toe ko ē ʻi māmani, ko e meʻa ko ē te nau fehangahangai mo ia. Ko e mamahi lahi. ʻA eni ʻoku ou talanoa, te nau fehangahangai mo e mofuike, ngangana e fetuʻu, ko e honge, ko e fakatangaʻi. Pea ʻoku ou tui au ki he moʻoni ko eni ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ke ʻasi he folofola. Ka ʻoku ou tui ki he moʻoni ko eni. Ko e fakaʻofa e kau lotu he ʻaho. Ē? ʻA ʻenau feinga mai ke nau hū mai ki fale lotu ni, ʻe mai kau sōtia. Ē, ka ngai ko e fakakaukau. Tuli fakangāue. ʻIkai ke tau ʻi he taimi. Nau toki ʻilo foki nautolu ʻoku tōmui, ka ko hono moʻoni manatuʻi eni. ʻOku ʻikai ke kei puleʻi ʻe Tonga ʻa Tonga, pe puleʻi ʻe ʻAmelika ʻa ʻAmelika. Foʻi taimi ko eni ia, talanoa folofola ko e foʻi tokotaha te ne puleʻi Fale Alea kau māmani. ʻAi. Pea ko e ʻilo te ne tuʻutuʻuni ʻe he kau sōtia, ʻalu ki fale lotu pea, ē, sio ko e hā e kau lotu ai. ʻAi, ko e fale taha kapau ke fie tui kia Sīsū. Tuʻusi ʻo ʻoua ko ē, ē. Ka ko e meʻa ia, ʻoua muʻa te tau tatali ke tau tuʻusi ʻo tau ʻoua ka tau toki tui, ke tau tui, ka tau fou he foʻi mamahi pē, ē. Ko e meʻa ko ē ke tau fou ai pē haʻu kia Sīsū, ʻi he fuʻu faingamālie lelei ko ē ʻoku tau maʻu. ʻOua ʻe tali ke tuʻusi ʻo ka toki haʻu. Mahalo pē naʻa pehē ʻe he tokolahi tau fakalilifu, ʻikai, ko e lau ena ʻa e folofola. Ē? Ko e lau tonu ena ʻa e folofola eni, ʻe kāinga Tonga. Ko hono mahuʻinga ko hono malangaʻi ko ē kuonga fakaʻosi pe ko e end time prophecy. Ē? He ʻoku ou ʻilo ʻoku tuku noaʻi ia he ngaahi fale lotu lahi. Ka ʻoku talamai ʻe he folofola ʻi he tohi Fakahā, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku nau lau e palōfisai. ʻE foʻi monūʻia makeke. Ka hangē monūʻia ai, ʻi he ʻoku ou talanoa. Fakalotolahi kia tautolu ʻoku tau ʻosi tui ke tau, ʻoua naʻa tau give up. Ko e, nautolu ʻoku ke tali ʻa Sīsū mei. ʻOua fakamahuʻingaʻi ʻa māmani, ʻoua tokanga ki māmani. Ko e ʻuhinga ia ki kaveinga ʻa māmani. ʻIa kaveinga ʻa ke leʻo, te tuku ʻa māmani. Ko e lau ʻa e tohi ʻa Luke naʻa tau kamata mai ʻaki. Ko e kakai ko eni talamai ʻe mafasia honau loto he tokanga ko ē ki māmani. ʻIa hoko fakaʻofoʻofa mai ʻa e fanongo ia. Ko ʻene talanoa ki he kau tui. Ki he kau tui ʻoku nau maʻu tali ʻa Sīsū, pea nau toe tafoki nautolu ʻo nofo ki he fiemālie, mo e fakalata mo e faʻahinga fiefia ko māmani. Ke sio, kau talamai ke, talamai pē he tohi tatau, ke tau leʻo, ke tau loto maʻu pē, ke ʻaonga ke tau hala e ngaahi meʻa ni, ʻe hoko mai ki māmani. ʻE fēfē ke u lau ki he folofola pea siʻi. Ke u talanoa pē ʻo ka ʻi ai ha taimi ke u lau ki he mali. Ke u lau ki he fakaʻosi eni pea foki foki leva. ʻI toe pē tau kiʻi miniti ʻe 10. ʻI toe pē. Siʻi ke fai lau ʻa Sīsū ko eni, ʻi he tohi ko ē ʻa Luke vahe 21. Fanongo. Luke vahe 21. Mo e veesi ko hono 34. Fanongo ki he lau ko eni. Kae vakai kiate kimoutolu, sio ki he talanoa eni kia tautolu kau tui. Telia naʻa ʻiloange kuo taʻomia homou loto ʻi he kai fekinaki, pe ko e moʻui fakaʻusoʻusa, ē? Mo e konā, sio, mo e tokanga ki he moʻui ni, fanongo. Cares about this life. Pea hoko fakafokifā e ʻaho ko ia kiate kimoutolu. Fanongo ki he fakatokanga. Ē? Tau hoko fakafokifā. Toki manga e tafaʻaki ʻe taha. ʻIo, hoko mai ia, kuo ʻosi foki ki māmani. So, ko e fakatuʻutāmaki, ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ke tau leʻo. Ke ʻoua te fiemaʻu ha taimi ke tau toe foki ki māmani. Ko e ʻuhinga ko e leʻo, ko e hokohoko. Ko e meʻa ko e leʻo motumotu. Ē? Ko e leʻo, leʻo, leʻo te ke mate. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻo lau ke tau haohaoa. Ka tau tō pē mo tau tuku, tau ʻEiki, fakamolemoleʻi ange au, ʻofa mai, meesi maʻaku. Sio, ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻave ʻe Paula ia maʻatautolu. Ke fakamolemoleʻi ʻetau angahala, pea ke fakaivia kitautolu, ke hokohoko atu pē ʻetau leʻo. Mahalo, hangē pē ko e talanoa, ko e ngaahi ʻaho ni ʻe tala ia ko e meʻa ko eni ko e lao ia, pe ko e legalistic. Ka ko eni tuku muʻa ʻetau lau, ka tau sio ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he folofola. Tau hē lava ngaahi ʻaho ni, ʻi he ngaahi akonaki ʻoku lele he ngaahi ʻaho ni. Pea kuo uesia e sisitemi ia ko eni, kuo ʻosi preconceive e fakakaukau ia ʻa e tokolahi, ʻo loka he foʻi, ʻi he faʻahinga akonaki ʻoku ʻalu he ngaahi ʻaho ni. Ē? Mahuʻinga ke tau tukuange e akonaki, ke tau sio ki he lau ko ē ʻa e folofola. Ko e leʻo ko eni ʻoku ʻikai ke talamai ia ki he leʻo pē tuʻo taha. Ko e leʻo ʻoku hokohoko pē ke aʻu ki he ʻaho ko ia. ʻĒmeni. Fanongo, kau lau fakaʻosi atu. Koeʻuhi ʻe hoko ʻo hangē ko e hele kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he funga ʻo māmani. Sio, talamai ke hoko pē ʻi ʻAmelika ni, kotoa māmani. Pehē leva ʻe Sīsū he veesi 36, ko ia, mou leʻo, Pea lotu maʻu ai pē, koeʻuhi ke mou ʻaonga ke hao mei he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻe hoko. Fanongo? Pea hā, pea ke mou tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e hā, ʻo e Foha ʻo e tangata. Ke sio. Leʻo, lotu, ke mou ʻaonga, ke mou hao ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻe hoko. Hā e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻe hoko, ko e fuʻu mamahi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ke tau hao, pea ke tau ʻifeʻia, ke tau tutuʻu he ʻao ʻo e Foha ʻo e tangata. ʻĒmeni. ʻIkai ke tau mahe rapture, ke tau ʻalu hake fakataulaʻeiki kiate ia, ke tau ʻiate ia, ʻo hao, taʻengata. Ke sio ki he talaʻofa, ē? Kau fakaʻosi. Kau fakaʻosi ke kiʻi post pē, pea ke te pulu pē. Kau kiʻi talanoa ki, ʻIo. Ko e fakaʻamu pē au ke tau sio ki he, ko e rapture, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi lahi naʻa nau tui nautolu ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi nau mix up e taimi ko ē ʻe hoko ai, ko e fēfē taimi ko ē ʻe hoko ai. Pehē fanga ni ʻe hoko ia, he ʻosi ko ē taʻu fakamamahi ko ē ʻe fitu. ʻOku tau kau tautolu he tui, ʻe hoko ia kimuʻa ʻoku teʻeki hoko e fuʻu fakamamahi ko ē. Ē? Ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻa ʻenau talanoa ki ai. ʻOku ʻofa e ʻOtua ʻi hono siasi, he naʻa ne fakatau ʻe ia ʻaki hono taʻataʻa. Ē? Ko hono ʻofaʻanga ʻona hono siasi. Fanongo. Fakahā vahe 19, ʻo e veesi ko hono 7. Talamai, tau fiefia mo nēkeneka mo fakamālō kiate ia. He kuo hokosia ʻa e taʻane ʻa e Lami. Ē, fanongo? ʻA e taʻane pe ko e mali, kātoanga mali ʻa e Lami mo hono ʻunoho. Pea ko ʻene taʻahine, pe ko hono uaifi, ko e siasi. Kuo ne teuteuʻi ia. Ke fanongo. Teuteuʻi ia ke hā, ko hono taʻataʻa. Fakatau ʻaki hono taʻataʻa. Fakamāʻoniʻoniʻi e kakai ko eni. Teuteuʻi kinautolu. Fanongo. Veesi ko hono 8 talamai. Pea naʻe tuku kiate ia ke ne kofu ʻaki ʻa e tupenu mahuʻinga. ʻO, ʻoku maʻa mo hinehina. Naʻa ke lave ki ai ʻanenai ko ia. Pea ko e tupenu mahuʻinga, ko e māʻoniʻoni ia ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ke sio? ʻOku ʻikai ko e tupenu ko eni ko e fuʻu tupenu hangē ko eni ʻoku lau he faʻahinga ni. Ko e māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai ʻo fakakofu ʻaki kitautolu. ʻA hai kitautolu, ʻa kitautolu tau maʻu tali ʻa Sīsū. ʻOmai leva e kofu hinehina ko eni. Ka fanongo, veesi 9, pea ne pehē mai kiate au, tohi, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kuo ui ki he kātoanga ʻo e taʻane ʻo e Lami. ʻIsi ke monūʻia. Pea ne pehē mai kiate au, ko e ngaahi lea moʻoni eni mei he ʻOtua. Ko e ngaahi lea hā? Lea loi, lea fakaʻape, lea moʻoni. Ko e meʻa moʻoni eni mei he ʻOtua, e ngaahi meʻa ko eni mei he talanoa ki ai. Fanongo leva ki he lau ko ē veesi ko hono 13. ʻI he veesi ko hono 14. Pea ko e ngaahi matatau ʻi he langi, naʻa nau muimui kiate ia, mo e fanga hoosi hinehina, kuo kofu ʻaki ʻa e tupenu mahuʻinga ʻoku hinehina mo maʻa. Sio ko e talanoa eni he taimi ko ē foki mai ʻa Sīsū, ʻa ia ko e foʻi ʻiveni ia ʻoku ui ko e fokiʻanga ua mai ʻa Sīsū. ʻE haʻu ʻa Sīsū he hoosi hinehina, tau fakafeʻao mai mo kitautolu, ʻa e kau tui, manatuʻi tau ʻi fē ia, tau toki foki mai tautolu ki he kātoanga mei hēvani. Ē, mei he kātoanga mali ʻatautolu, pea mo e Lami. Ke sio? Ko ʻene hili ange e foʻi kātoanga ko eni ʻoku talamai leva, ke tau foki mai. ʻA ia ko e toki foki mai eni, ko e ʻi he hāʻeleʻanga ua. Ē? Ko e foʻi poini ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai, ʻoku kehekehe e hāʻeleʻanga ua ʻa Sīsū mo e maʻu hake. Ko e maʻu hake, ko e ʻalu hake pē ʻa hono kakai ʻo nau fakataulaʻaki ʻa Sīsū, te nau toe ʻalu hake nautolu ki langi. Ē? ʻAlu hake nautolu ki hēvani ʻo fai kātoanga. Ko ia? Kae fai leva, kae tuisi leva māmani he foʻi taimi fakamamahi ko eni. Kae nofo leva ʻa Sīsū ia mo hono ʻunoho, mo hono uaifi ʻi hēvani. Pea ko e foʻi ʻiveni ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ko ʻenau foki mai. Ke sio? Nau foki mai ia ke fai e tau lahi fakaʻosi ia. Talamai hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakaʻauha ʻa māmani, ʻa e kau taʻetui mo e kakai te nau tuʻu tau kiate ia, ko e fakaʻaofangatuku ē kinautolu. Ē? Kae kehe. Ko e kiʻi konga. Kae kehe, ʻio, sai, sai. ʻOsi pē ia pea tau hiva, ʻosi, pea tau lotu, pea tau ʻosi ai. Ē? Ka ko e, kae kehe, kāinga, kimuʻa ke mau fakaʻosi, ko e kiʻi pole pē ia ʻoku fai kia kimoutolu, ko e meʻa mai. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu e taimi ko ē ʻe hoko mai ai e ngataʻanga. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke ʻoua naʻa tau toe tuku ha faingamālie. Ē? Ko e ngaahi taʻemahino mo e taʻemaʻu. Tau nima mo vaʻe, ke tau fai ha laka. Ē? ʻUluaki, kapau te ke tali ʻa Sīsū, tali muʻa ʻa Sīsū he taimi ni. Ko e fakalotolahi eni mo e leʻo ʻofa eni ʻoku lea atu kiate koe. Talamai ʻe he folofola, ke fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa ke fakafefeka ho loto. Ka ke tali ʻa Sīsū, ʻe ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, hangehangē ʻoku ngali liʻekina, hangehangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Atu kiate koe, lolotonga pē hoʻo kei moʻui, ʻoku kei ʻi ai hoʻo faingamālie. ʻOku kei ʻi ai pē ʻamanaki lelei ia pea maʻau, ʻoku teʻeki ai ke ngata ʻa e faingamālie lelei mo e moʻui ia kiate koe. Ke kei maʻu pē ʻe koe. Tafoki pea ke tali ʻa Sīsū. ʻOua naʻa ke toe, ʻoua naʻa ke gamble, gamble, ʻoua te ke vaʻinga paʻanga ʻaki ho laumālie. ʻOua naʻa ke tukutuku noa ho laumālie, hangehangē ke pehē, ʻe toe ʻi ai pē ha taimi nai ia ʻamui. Ke ʻilo, taʻepau ʻaupito pe ʻe toe maʻu ha faingamālie ia. Naʻa foki mai ʻa Sīsū he pō ni, kuo ngali ʻosi ho faingamālie. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke u fakatokangaʻi koe, fakalaka he pō ni, tali ʻa Sīsū. He kapau ʻoku ke ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻoku ou fakalotolahi kiate koe. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui he ʻaho ni? Tafoki, tafoki mai kia Sīsū, kapau ʻoku ke ʻosi mavahe. Foki atu koe ki māmani, hā e ngaahi mālie mo e ngaahi fakalata ʻa māmani ʻoku kamata ke ʻalu ai hoʻo moʻui ai. ʻOku ou fakalotolahi koe, kei ʻi ai pē mo e faingamālie. Tafoki, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, fakatomala, tafoki, foki mai kia Sīsū. Pea ke leʻo, tokanga, leʻo, muimui ʻia Sīsū, muimui ʻia Sīsū he ʻaho kotoa. Talamai ʻe Sīsū, leʻo pea ke lotu, koeʻuhi ke ke ʻaua, ke ke hao mei he ngaahi meʻa ni ʻe hoko mai ki māmani, pea ke tuʻu foki he ʻao ʻo e Foha ʻo e Tangata. Ē? Te u kole kia Lui ke mau ʻoatu e kiʻi hiva ko eni. Hili ka te u fai leva e lotu fakaʻosi. Ke tataki ha taha pē ʻoku ne fie tali ʻa Sīsū he efiafi ni. Tau fai fakaʻosi e kiʻi hiva ko eni, Lui. ʻIa tonu ke ʻai nai ia. Sīsū ko taʻataʻa. Taʻataʻa ko Sīsū. maʻu e tali ʻa Sīsū he efiafi ni. Muimui mai ange, muimui mai he lotu ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. ʻOku ou ongoʻi ʻa e fakatomala moʻoni hoku loto. Ke ke ʻaloʻofa mai maʻaku. Ke fakamolemoleʻi ange au. ʻOku ou tui kia Sīsū. Mo e feilaulau kakato ʻo e kolosi. Mo e feʻunga ʻaʻana ia ke u moʻui ai. ʻOku ou tali ʻa Sīsū ko hoku ʻEiki ia mo hoku Fakamoʻui. Mālō hoʻo fakamoʻui au. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko e ngataʻanga ia ʻetau polokalama he efiafi ni, fakaʻamu pē te ke toe meʻa mai he uike kahaʻu, taimi tatau, taimi 8, ʻi he efiafi Tūsite kahaʻu, he taimi ʻa e tekisisi ni, ko au Sione Fohala, ʻo fakahā atu e taimi ni, tafaʻaki ko ē ko Sēpesi Kiliati Fohala, tafaʻaki ko ē ko Lui Vaitaki, mou ʻofa lahi atu kimoutolu, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, hanga muʻa ʻo share ʻa e kiʻi polokalama ko eni. ʻĒmeni. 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 Ko e meʻa ʻoku sai ko eni hanga pē mai mai. Ia se se. Ia se mai se ai.